you. Very well, of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course I do. I get along without you very well. Of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course I do. I get along without you. I get along without you very well. Of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course I do. I get along without you very well. Of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course I do. I get along without you. About you. Very well, of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course, I do. I get along without you. Very well, of course I do. Except when soft rains fall and hit the leaves, then I recall the thrill of being sheltered in your arms. Of course, I do. I get along without you. I get along without you. Very well, of course I do. Except when. ومن بعد راح نخيط قلت لكم هذه اذا جيت وين تدخل ال bouchon تاع القاروره، ونحط هذه، يعني شوفوا البنات، نحط هذا هنا ونزيد هذا القلب الصغير هنا هكذا. ونجيبو الجهة الزوجة البنات نحطوها هكذا، نجيبو قلت لكم الجهة هذه، ونجيبو القلب الصغير هذاك، يعني هو على شكل قلب ولا، ونحطوه هنا ونلصقوه ونخيطوه. نحولو هذاك الخيوط كامل. ونجيبو هذيك القطعة البنات اللي قلت لكم رايحة نديروها، يعني اللي تحكم في القاروره، نحطوها منا هكذا ونخيطو. تقدري ديري بي بازلين، يعني انتي واش حبيتي. ونعاود نجبد البنات كما راكم تشوفوا، نعاود نجبد هكذا، نجبد ونعاود نحكمها هنا. هكذا، يعني والقطعه تاعنا اصبحت جاهزة، يعني تكمليها يعني في ثواني ومش راح تغبنك. نجيبوا القاروره تاع الايزيس هذه ولا القرعة تاع الايزيس رايحة نديروها. وشوفوا البنات كيف تجي، يعني تجي هايلة. انا خدمت بزاف عده انواع البنات، يعني عده انواع. شوفوا هذه كيف راح تجي. شوفوا هذه ثاني البنات، يعني قلت لكم انا خدمت بزاف. شوفوا قلت لكم هذه الفكرة تاع المآزر ريحه تجي هايلة، يعني اللي حوس يخيط ويخدم اكيد، يعني الناس كامل تحب.